tunlaya Mizorama natna kan boipui le kan riat lar tak dengi chungchang hi soila kan riat tur poimo tak tak te anta langila sang hi som pasari kum dai to khanin asam rama khwanin dengi wanghenin mi somnga vel zet an lo thi to a Mizorama te po kan mun teng ka ta chu thleng ve thin masala tunlaya ang chunan boipui ngai lo a dengi hi he bi thosi Edis thosi nu atang kan kai chon ani a khami thosi in min se atanga ninga emo ni ru ke mo nuwa kami dengi na khalo lang chuak thin ani ama sabera chuanin dengi na lan chudan yan suila khosik sang tak khosik sang theile a na chok da pon mi chok thilo fo thin in hemi ru chuk to le ti rol te hi ana ema taksai na thum thin bokani chuan hemi kan mit mu a hnung zon te hi anna in a kham em thei poka in taksa nar le hanni atang te pon hisen alo chuak theya in kan vuna thakin alo vual theya luak chuak te po om theya khala zol te ni a in ana sat viau chuan in hemi khosik sang taka soi tong khar om theya luna em chuan hanni hemi hna le vuna tanga ti sin chuak te le baka thin lian le chau em chau thut ta po kha om the ni thisena chua tam hian dengue hemorrhagic fever anti a ana satzel chuanin ni ko hriat lo na mi dengue shock syndrome anti ta po thleng the ani dengue na hi virus wangalo amani a aedes thosi thedar ani aedes aegypti thosi nu thedar ani bera Aedes aegypti thosi hi hemi datna chikung gunia te zika virus le yellow fever kan ti te yang thedar tu tho hi ani in Aedes thosi a hian apa hi chuan in a hlaom lo a anu hi a hlaom ber chu ni a hemi dengue thedar tu po hi anu hi ani heng thosi nu te hian in hemi khoen lain mi hringian se thin he pui mo khop mai hemi jing ni chua nu dakar ni vela le hemi tlai ni tlak ma dakar eng mo zat vela hian mi ase tam hun lai ani a he ta pui mo khop mai jing khopa tan tir ka ta dakar ni ni chonin jing dar nga daru da sari yem boy vel ning chu tin tlai a chonin thim ma dali dar nga bol vel ning chu zana mi se ngai bak lo tin ani heng Aedes aegypti thosi nu te hi hian thomin dim thiam em mai poka emi thosi pa ngai ang hian an vi thadu lowa in an thok chak em bokani in heng thosi nu te hriat than thena tur chu hemi an ke hi awa de thet thin boka tuan Aedes aegypti thosi te hian in dengue na vei khami an se atangin dengue na virus hi midanga athe da thina in an tuya te po hian in virus hi oma ka khare tak adam thei poka tuan Aedes aegypti thosi hian in apuar khop thisen dot turin nge bitam takha azuk ase amamo a he wang hian dengue virus hi mitam taka dar thei ani chuanin Aedes thosi te hi mi hring chian na bulvela hian an om du hle mai boka emi inchunga ta pon om duwa inchunga chuanin mun thim lai khum nuai emi bangkara te pon om duwa in pona chuanin mun dai le dai hlima te anom du bika tin tui thiang hlim le fi ma hian an in thla pu ber thin chuwangin hemi motor ke chia a hemi tar chunga tui tling te tin hemi bur sangatin mo tiang bu danga tui omte bol ina tui an da te mi tui tling anga ti khanin ai thlapung du hle ani in en kolna le in ven na dengue na hi ain kolna khan pa chumi khami chu ti tur hi aom lova in ain vena vaccine po alom lo bok ni na riata apoi mo ma saber chu tuiril in tam hi poi mo khop maya ka kha taksa ti chaknan tui kanin thelo chuanin mamuangin RL drip emo
Dectol dip demo khai poi mo thin in thisen chuak ati tam the awangin hemi dengue not na kan nei chuanin aspirin elo turni aspirin chuanin hemi thisen khal tur hi adang the ani chuanin dengue fever atan thingfang mana thajian soifowa hi atak in a hriat to a thingfang mana hianin hemi na hrik te bacteria ba ka hemi virus ti hlum theina hi aneya tin alaka taksa ven thena po aneya hemi thingfang mana thatna hi video kar siam to boka ta ta po hanin dengue ta thatna te ai dan tura dos te po ka soitela adutan ayan let theinga tuna chon hemi dengue na den kolna hianin hemi thingfang mana tanga siam dam boi ta po siam chu ani to a hemi tui sor khalo pon chu thom model ti te na oma tin naplat ti te pon oma maserin aya to phiana acha soyang khanin den sommemo hel sommemo a atui in mai kha theya in atui sor te hi thir fian ten hi emo kha kha adole chini nen pola nikata ve ni thum a in mai theini dengue fever kan ti henin hemi thisen wa chikhat platelet count hi tin hi ama hi dengue fever ta na thingfang ma thana pakhat ani a yon in lama chon hemi tuitel lawa thingfang ma na ti som turani a kha kha atui kan sor chua kanga chuan atui kha hemi thir fian te khata hianin sinitlem tela in mai turani nikata ve ni thum mai in theyang tin mamo dan chu ado si chu mamo dan zirte ani ve ani ki damain in ve na thazok ti hi thufing hi tun thleng hian ala dik hle maya dengue apo dika achan chu ati damna en kol damna dam doi bik kha kaum lo wang ani symptomatic treatment hi anat lalan choda nga pianga en tong kha ni maya tin khosika san viau chonin khosik dam doi tin taksan na chonin na chok na katiang za khanin treatment hi kal berani edi sauti chung chang le emi ai thla pum dan te kha khre ta poi mo le a invent dan te po tarang khan kan soi thei ang kan thre thei anga thosi pian the na tuitling te ti chhe ta poi mo a in thosi se la ka invent na hemi korban tlon te ke korban tlon te ha ka tha ha tin thomna pui tha ta po ha ka poi mo a chuan thosin hot bo thei le ti lum thei hemi mosquito repellent good night te po chit le ha thin la tha in ramakal thin ten raman kalin hemi taksa in chulchi te po hi oma ni da po ya pui mo khop maya thosil le za that turani a in hei sub center atangan sem thin dam doya chi thosil le hi hei heti hi za thin la tha khop mai hei yan dengue na ba ka hemi malaria hrik pai thosil ka po min vekim thei bik ani chuan mi in luna khosik te lo nei ta dengue ani le ni lo fin fi na he tu chuanin call Eliza a oma hei hi tu na ri chuanin Sentinel Surveillance Hospital SSH Aizawl Hospital le Lungle Civil Hospital ate a oma hemi Sentinel Surveillance Hospital pandem chang ve thilo tan hemi District Hospital PHC CHC SDH UPHC tina te hianin hemi thisen sample la in khang te kha Aizawl a molung le amon khan a thon theya chin kan soyang khanin thosi na thlen ni wangin abi takin zin kara le tlai thim thima te phim khur kha poimo hle ani